phooj ywg na, nej ho sib cog nrog kuv mus saib na. Hnub no los los nag nag kuv ib leeg xwb ces kuv caij tsheb ces ntuj los nag, tab tom mus txog ntawm nim no lub nrab kev no na, qhov no ces mus rau nrad ces tsis deb heev lawm na cov phooj ywg na. Nej sib cog nrog kuv mus saib na. Kuv tab tom tuaj txog ntua ntawm qhov no na cov phooj ywg na, tuaj txog qhov no, qhov no yog qhov tso tsheb cav yuav nkag mus rau hauv na, yuav nkag mus rau nrad ces nim no ntuj lub nrab ntawd na. Qhov no ces yog nkag rau nram no na, peb mus coj peb mus saib lawv cov zaub na. Lawv tej zaub ne, tej nim no txhia laj txhia xwm lawv coj tuaj muag, hnub no los nag kawg, tsis muaj neeg li na, neeg tsawg kawg, hnub no tsis muaj nyab laj tuaj li na. Tsis muaj nyab laj tuaj ces neeg tsawg kawg li. Cov no yog zaub txhwb na thiab dos na. Ho no yog tej no yog dib, zaub tej pluag lug xwb na. Hnub no ces yog ib hnub los los nag tsis muaj neeg li na. Cov npej qhab ces tim nag xwb na no. Saib seb tej tos zaub ntau kawg no yog ntsis no maj xwm qhiav na, zaub na, no nqaij npua teb tej, dib zaub tej los hnub no cov neeg mas tim nag qaws xwb na. Muag khoom xwb, hnub no ntshe cov neeg yuav poob peem, cov neeg yuav mus muag khoom ntau dhau ntshe yog ib hnub los los nag na cov phooj cov ywg na, tim nag qaws xwb na. Hnub no ces nqaij npua teb na cov phooj ywg na, leej twg nyiam noj tuaj mus lub taj laj no lawv muag tas li na. Qhov no yog cov qaib na, lawv kuj muag qaib nyob rau hauv no thiab. Muag qaib leej twg yuav los yeej tau na, pheej yig ntses na, no yog ntses pas khawj pas laj na. Nyiam noj los yeej yuav tau na, mus no kuv kuj tsis kim pes tsawg thiab. Qhov no ces mus rau tom cov taj laj muag nqaij na. Kuv tab tom ntuj ko taw qhov no mus rau tod, los los nag na ces kuv ib leeg xwb hnub no na. Ntshe yuav tsis thaij yuav tsis pom kuv, nej yuav tsis pom kuv ne, vim tias hnub no kuv ib leeg xwb ces tsis muaj tus thaij kuv li thiab. Tej no yog txiv hmab txiv ntoo na, txiv mab las nyais ne, no txiv ntau ntau yam nyob rau hauv no, muaj txiv hmab txiv ntoo ntau yam na. Kuv coj peb mus nkag pem cov poom paub pem no na seb lawv ho tua poom paub li cas na, xav poom paub li cas na. Hnub no los nag kawg lawv tsis tau lub qhab li na. Cov hluas nkauj no zoo nkauj kawg na, tus twg tus zoo nkauj kawg li. Mus ib pliag kuv mam li los nrog lawv tua poom paub ib pliag na. Tej no ces tsis muaj neeg li na. Neeg ces nyob, hnub no ces tsis muaj neeg tuaj, nyab laj los tsis tuaj li thiab na hnub no na. Qhov no ces yuav rau tom lawv cov taj laj na, lawv cov taj laj lawv yuav muag nim no chaw khoom poj niam pleev ntsej muag lub tej na. Qhov no nqis rau nram no ces mus rau nram cov taj laj nim no lawv muag no na. Qhov no yog qhov lawv muag nim no cov nim no khoom pleev ntsej muag tej, muag xu npu, muag nim no peeb nua ntsev no tej no na. Tshuaj txuas hiav xu npu dab dej xav lais tej no. Hnub no neeg tsis muaj neeg na, txhua txhua hnub ces neeg coob heev na. Tej no lawv cov nqaij nyuj na los txawb txawb tsheej khub li no xwb na cov phooj ywg na, tsis muaj twg yuav na hnub no na. Hnub no ces kuv ib leeg xwb ces kuv ncig los mus rau qhov ub qhov no los rov qab los qhov qub xwb vim tias ib leeg xwb no. Nqaij npuas na, qhov no los yeej tsis muaj neeg li thiab, hnub no txhua txhua hnub ces tej no ces taj laj ces neeg ces tsawm nkaus xwb na. Hnub no ces yog ib hnub uas tsis muaj neeg tshaj plaws li. ntses na, pas thu na. Nyab Laj qhov no yog Nyab Laj coj tuaj muag ntses pas thu thiab. No los kuv coj peb ho mus saib lawv cov taj laj es no muag qaij na, muag qaub thiab, tua qaub noj thiab na. Ib xwb ces maj tsawv thiab na, maj yuav rov qab los tsev lawm ces thaij ceev zog los thiab ho xav xav coj cov neb cov phooj ywg ne. Hnub no yog ib hnub uas nim no los nag ces maj maj thiab tias yuav los tsev thiab no ces nim no thaij tsis tau ceev zog thiab ho qhov twg tsis sib zoo nkauj los nej ho xav, nej ho sib cog nrog kuv mus seb, saib seb ho lub taj laj no ho zoo cas, lawv niaj lawm ces nej ho nrog kuv rov qab tuaj na. Tsis muaj neeg yuav nqaij li na, hnub no ces zoo li no xwb nej cov phooj ywg na. Taj laj ces pauj xwb, nws tej nyab tag li no na, dej ces ntws si li no nyab qaum taws tas li na. Dej nyab qaum taws tas, tus twg tus mas tus kaus ntaub thiab, kaus ntaub thiab nim no tiv nag qawv tej taj laj xwb na. Los nag heev na, tsis muaj neeg li na cov phooj ywg na. Lawv lam tuaj taj laj xwb os, khawb ntawm tim nag ces qhuav xum li na, tis xum li na. Lawv tej nqaij no txhua txhua hnub ces nqaij ces tav tsam no xwb ces nqaij twb yuav tag na, hnub no ces tsis muaj nqaij li. Cov no yog tseem noj tej na, noj txaus ntau tej. Taub hau nyuj tej no los tsis muaj tus yuav li no, tau npuav tej tsis muaj tus yuav li na. Kuv ho coj peb mus pem no seb, mus xauj seb lawv cov riam nyob pem no, riam txuas nyob tom no. Cov riam txuas no yog Nyab Laj muag na. Khaub ncaws nws yog. Cov riam no zoo nkauj kawg na cov phooj ywg na, leej twg nyiam tuaj mus yuav, yuav mus tau siv tau na. Yuav daus mov daus zaub tej, daus zaub tej los kuj muaj. Sab tom no yog riam nkawd thiab, nrau neeb tej na, tsub nyuj tej kuj muaj kawg li no. Qhov no yog kuv los mus txog ntawm no cov lawv cov npua na, hnub no lawv coj npua tuaj muag thiab. Ub, npua coob kawg li hnub no, tab sis kim kawg no hnub no. Npua loj kawg no cov phooj ywg, nej twg nyiam yuav coj mus ua neeb kho los ua tu muag los tau na. Qhov no na kuv los no ces kuv los nkag poom paub rau peb saib na. Txog qhov no tab sis kuv tsis tau tes li cov phooj ywg, kuv nim no los nkag poom paub na. Hnub no tsam no kuv tau los txog ntawm cov me nyuam hluas nkauj no lawv kuj zoo nkauj kawg, ntxim hlub kawg na, lawv nyob nram hiaj qhov xwb na. Tab sis mas lawv hais mas yus mus nkag poom paub mas lawv hais nyiaj Nyab Laj rau yus xwb na. Yus twb Hmoob Nplog lawv hais nim no nyiaj Nyab Laj rau yus xwb. Tus sab pem no yog nkauj Hmoob Lauj na, tus no yog peb tus muam nkauj Hmoob Yaj na. Yus pab tus nkauj ob peb koob sab. Kuv yeej tsis kam nkaug li na, kuv nkaug npag thiab ces kuv yeej tsis xav nkaug li tab sis mas nim no lawv thom dhau yuav tau pab lawv nkaug thiab. Nws qa khiav tav toj rog xwb. Tsam kom kuv sim no na. Kuv yuav sim ib lub kuv mus nkaug seb kuv nkaug puas raug na. Tus no yog peb tus muam Hmoob Yaj na. Tus hluas nkauj Hmoob Yaj no zoo nkauj kawg. Leej twg nyiam yuav mus ua nyab tau na. Npawb xov tooj Facebook nyob rau hauv no tab sis nws kuj qhia rau hauv no na. Tsam no kuv ces hnav tsho tiv nag li no xwb na. Tib tug txawv txawv xwb na. No ces kuv sim os. Thawj teg cas raug lawm. Ob lub, lub no npeeg pob caug. Rov qab nkaug ib lub ntxiv seb puas raug soj, yog tias raug no ces qhov no ces lawv twb poob ntau kawg li na. Qhov no na kuv nkaug kuv paub tag ces kuv yuav nqis los mus no, tseem na mus pab tus neeg xaum, tus niam nkauj Hmoob Lauj pem no nkaug ib koob ob koob kom nws siab nqis thiab tso qhov heev dhau lawm. Nyiaj Nyab Laj, peb tsis muaj nyiaj Nyab Laj. Leej twg xav tau npawb xov tooj nug no na, nws tab tom hais no na. Koj hu cas no? Pas Nis. Nej Hmoob tsi? Hmoob Yaj. Tus no peb tus muam Hmoob Yaj, tus no tus nkauj no. Tus Hmoob Yaj. Tus zoo nkauj peb tus muam Hmoob Yaj na. Tus nyiam tuaj pab tau na, npawb xov tooj rau no puas laib? Xov tooj ho. 2963 3504 yom. Twb xav tau ces nug na. Zoo nkauj zoo nkauj na, tus no peb tus muam Hmoob Yaj na. Pab tus hluas nkauj na, tam no pab tus niam no nkaug ib koob ob koob rau nws li pem tsev no na. Leej twg nyiam no nug tau na, npawb xov tooj lawm. Tsis qab npawb, nws mas thov heev kawg li pab nws nkaug na, seb puas raug na. Tha Nis Lauj. Zoo kawg yom. Tsawg na. Qhov no ces kuv tawm los na, qhov tas ces kuv nkaug tab sis mas kuv tsis thaij no na, ces kuv yeej nkaug nws li tas lawm tab sis kuv tsis thaij nws na, ces qhov no kuv nqis los nkaug tas ces kuv no los pem tsev lawm na cov phooj ywg na. Hnub no los kuv yeej kaus kaus thiab, thiaj thaij tau no na, yog tsis kaus kaus yeej thaij tsis tau na cov phooj ywg na. Nej ho sib cog nrog kuv saib na. Qhov no ces kuv yuav los mus tsev na, tawm los mus tsev na cov phooj ywg na. Dib na, leej twg nyiam noj dib los tuaj yuav na. Hnub txhua txhua hnub vas thiv no nyob rau ntawm ciam teb no nrog peb cov peb Nyab Laj ces kis lub nrab no na. Tej zaum kuv thaij qhov no rau tod, tej zaum kuv yuav mus tsev lawm, tej zaum kuv tsev lawm. Leej twg ho nyiam thiab no ho hu xov tooj tuaj rau kuv los tau na, sau ntaub sau ntawv tuaj rau kuv los tau, kuv mam ho coj peb mus ncig dua ntxiv na. Tej no los kuj tseem zoo nkauj npaum teb kawg li. Cov me qhab no ces tiv nag pees xwb na. Pob tsawb tej no, leej twg nyiam noj los tuaj yuav tau na. Tej tus yog uas lawv zaub, zaub paj los, ntsis maj xus los, zaub paj mas thiaj qab qab kawg li na, coj mus hauv xyaw nqaij tej no phooj ywg na, cov phooj ywg na. Nej cov nyob deb ho leej twg ho tsis tau los ncig, ncig li paj laj no thiab na. Txhua txhua hnub thaum vas thiv na, lawv yeej tuaj ntau heev na. 2 moos xwb ces lawv yeej tuaj lawm. Tej zaum kuv tawm qhov no tod li ces kuv tawm lawm na, tej zaum kuv yuav thaij li no xwb, lwm niaj lwm zaus kuv mam li rov qab coj peb tuaj ncig paj laj dua na. Tam sim niaj lwm zaus kuv txhob los nag kuv mam li ua peb zoo thaij rau peb saib no cov phooj ywg na. Hnub no ces xwb ces los nag ces tej zaum kuv thaij tau li no xwb los nej xav xav tus no nyob zoo peb mam li sib ntsib.